Çocukluğumdan hatırladığım sesler. Bavul sesi. Gelip giden bavullar. Gitmeleri düşkünlüğüm bundan belli ki. Bazen 8-9 ay, bazen bir yıla yakın, bazen de bir yılı geçen süre. Gelen bavul sesini beklemek. Uçağa bineceği saati bilip hiç haber alamadan o 2 günün geçmesi. Sonra geceleri heyecan, uykusuzluk, kulağın hep dışarıda olması, gelecek olan bavul sesi. Tam mahallenin ucundaki o sesi duymak, gece 3-5 demeden dışarı koşmak. İçinden hep avaz avaz bağıran çocuk geldi. Geldi. Bize verilen 15 gün kadar bir süre. Kalabalıklar sonra. 15 gün deliksiz süren kalabalıklar. Çığlıklar. Sevinçten. Bavulun açılması. Beni de düşündürme hissi. Göz açıp kapanıncaya kadar geçen süre. Giden bavula hazırlık. Gece nöbeti. Ağlama sesi. Kulaklarımı tırmalayan bavul sesi. Çekildikçe içini çeken o ses. Sabahlara kadar ağlama sesi. Sonra bir yılı geçen sessizlik. Yalnızlık sesi. Hatırladığım tek ses bu. Tabii ki mutlu günler de var. Ama hala duyduğum bavul sesi o kadarı acıtır içimi. Belki de gitmelere bu yüzden meraklıyım. Hatırladığım tek ses. Gülümse, hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilenirim? Hadi gülümse. Sazlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun? Başkasın. Sazlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun? Başkasın. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse.